Hola, saludos a todos y bienvenidos una vez más a Wellness by Jenny. Hoy es nuestro día número 3 por acá por Islandia. Y miren, les voy a enseñar, esta era nuestra casita, nuestro carrito, a nuestra casita. Hola, caballo, ¿cómo te estás? ¿Cómo te trata este frío en Islandia? Está calientito, José. Está calientito. ¡Hey, amigo! ¡Saluda! Llegamos a Skogafoss. Traímos una bandera de Puerto Rico y esa bandera lleva paseando con nosotros desde que llegamos y no la hemos sacado, pero la queremos sacar para tirarnos una fotito con ella. Y hemos llegado al avioncito. Vamos de camino ahora a la playa. Mira, no pude acomodar el guantecito bien. Me tuve que poner unos cositos, los que compré de calor. Me los tuve que poner, me dio mucho frío. Entonces estábamos para subir la montaña donde estábamos ahorita y me dio un fuerte dolor en los pies y no sentía los dedos de los pies del frío que hace, y tuve que arrancar para el carro, quitarme las botas y poner los pies en el caliente del carro. Tremendo susto que pasé, que me dolía muchito, pero nada, ya me tomé un cafecito y me volvió el ánimo. Así que a caminar, yo creo que son como 20 minutos para llegar al avioncito. Ese avión se estrelló hace muchísimos años, entonces pues es un atractivo bastante popular aquí en Islandia. Así que vamos para allá. Media hora todavía, pero ya casi. Estas cositas calientan de verdad. 45 minutos caminando. Bueno, llegamos. Aproximadamente 50 minutos, 55 minutos. Todavía les voy a enseñar dónde queda, miren. Ay, eso que ves ahí.
Aquí en Islandia hay una tradición y es que los viajeros deben hacer una montañita de piedra como para que vuelvas a viajar otra vez, ¿no? Así que miren cómo se ve esto. En verano, todo eso que ustedes ven por ahí son, déjame ver si puedo enseñarles, todo eso que ustedes ven por ahí son montañitas de piedra que hacen los viajeros. Gracias por acompañarnos en este día de aventura número 3 en Iceland, pero ya hemos llegado a nuestra habitación, así que a dormir, que mañana nos espera un día lleno de muchas aventuras. Bye bye.